Ada seorang ustaz kata, dikirim kepada ustaz video aja. Siapa yang baca 2 ayat terakhir dari surat At-Taubah, ayat itu berbunyi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, hingga akhir ayat. 2 ayat terakhir. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hingga akhir ayat dari surat At-Taubah. Lalu dibaca ayat tersebut sebelum tidur malam. Fadilatnya sangat banyak, Pak Ustaz. Kata Ustaz berkenaan. Semua kita kenal Ustaz tersebut. Tapi tak perlulah Ustaz sebutkan di sini. Tak perlulah Ustaz tayangkan di sini. Lalu beliau beri ijazah supaya diamalkan ayat tersebut, baca 11 kali sebelum tidur. Boleh tak kita ikut Pak Ustaz? Kelebihan yang disebut. Orang tersebut akan dibuang dari segala penyakit. Sama ada penyakit zahir atau penyakit batin. Dan dia apabila tidur membaca 11 kali ayat tersebut, bangun tidur dia taubahnya bagaikan manusia baru yang bersih dari segala-galanya. Jasadnya, rohaninya, mindanya. Lebih-lebih lagi apabila diamalkan 40 hari berturut-turut. Dan dia kelak akan berada di dalam saf, barisan orang-orang yang benar pada akhir zaman. Dengan hanya membaca 2 ayat terakhir dari surat At-Taubah. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Ustaz coba cari rujukan tentang pandangan itu. Akhirnya Ustaz dapat yang dalam bahasa Arab disebut tentang kelebihan 2 ayat terakhir dari surat At-Taubah itu. Walakin 'alaika an ta'lam. Memang banyak yang memperkatakan itu. Tapi kata penulis, aku harap kamu mesti tahu. 'Alaika an ta'lam annahu kalamun batil. Bahwa itu adalah perkataan yang tidak betul. Batil. Batil itu lawan hak. Tak benar maksudnya. La aslalah minas sihah. Dan itu tidak ada riwayat yang sahih. Tidak ada asalnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Ustaz cenderung pada pendapat ini. Apalagi Ustaz selalu menyebut sama ada ayat Quran atau hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam atau zikir ini zikir itu termasuk selawat. Kita tidak boleh yakin tentang fadilatnya
Kalau fadilat sesuatu itu tidak disebut oleh Allah dalam Al-Quran, tidak disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadisnya, kita tak nafikan. Nabi ada sebut. Aku tidak katakan alif lam mim itu satu huruf. Alif pahalanya 10. Lam 10, mim 10. Alif lam mim saja dah 30 pahala yang kita akan dapat. Itu Nabi yang sebut. Begitu juga apabila kita mendengar fadilat tentang membaca sekali surat Al-Ikhlas, seolah-olah kita membaca dan dapat pahala membaca sepertiga Al-Quran. Bila baca 3 kali surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, macamlah kita telah baca satu Al-Quran. Itu hadis. Kelebihan surat Al-Mulk, kelebihan surat Al-Waqi'ah, kelebihan surat As-Sajadah, kelebihan surat Al-Kahfi. Silakan. Kelebihan-kelebihan itu datang dari Nabi. Tetapi tentang 2 ayat terakhir surat At-Taubah tidak pernah datang dari Nabi. Ia dikatakan annahu kalamun batil. Itu adalah perkataan yang salah, batil, tidak sahih. Okey. Pertanyaan yang kedua. Ada seorang ustaz berkata, siapa buat salat sunat 4 rakaat sebelum asar, dia akan dapat fadilat yang luar biasa. Fadilat lagi. Hadirin dan hadirat, kata yang bertanya, setahu saya dia tidak termasuk ke dalam salat sunat rawatib. Salat sunat rawatib kan maknanya salat pengiring salat fardu, sama ada qabliyah sebelum atau ba'diyah. Benarkah ada salat 4 rakaat sebelum asar? Jawabnya ada. Ada dalilnya. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Abu Dawud dinilai oleh Syekh Nasaruddin Albani, hadisnya sahih. Apa kata Nabi? Rahimallahu mra'an shalla qabla al-'asr arba'an. Allah merahmati, Allah menyayangi seseorang yang melakukan salat sunat 4 rakaat sebelum asar. Cuma 4 rakaat sebelum asar ini dia dinamakan dengan rawatib ghairu muakkadah. Ustaz ada tulis dalam buku ini. Himpunan salat sunat menurut sunnah Nabi. Salat pengiring salat fardu yang 5 ada namanya muakkad. Ustaz dah jelaskan semalam. Ada yang mengatakan 10, ada yang mengatakan 12. Itu salat sunat rawatib muakkad, maknanya yang ditekankan sangat, digalakkan sangat. Walaupun tidak wajib. Tapi ada juga salat-salat sunat rawatib ghairu muakkad yang tidak ditekankan sangat. Tapi kalau boleh, kalau buat, boleh. Seperti kata Nabi, Allah mengasihi seseorang yang apabila melakukan salat 4 rakaat sebelum asar. Cuma dia termasuk
ghairu muakkad. Ada lagi riwayat yang lain mengatakan bahawa dua rakaat sebelum asar juga boleh. Bukan 4 saja, 2 juga boleh. Ada 2 cara. Boleh 4 rakaat, boleh 2 rakaat. Hanya saja perlu diketahui, dia bukanlah amalan tetap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana qabliyah subuh, sebagaimana qabliyah zuhur. Itu Nabi tetap buat walaupun baginda sakit atau baginda musafir, terutama qabliyah subuh. Tetapi 4 rakaat sebelum asar ini atau 2 rakaat Nabi buat sesekali. Dan bila dibuat, dia bukan bid'ah. Ada dalilnya. Itu sebabnya Mufti Arab Saudi, Syekh bin Baz Allah yarham, menyimpulkan dari 2 riwayat tadi. Salat sunat sebelum asar 4 rakaat boleh, 2 rakaat juga boleh. Namun demikian dia tetap digolongkan rawatib ghairu muakkadah. Wallahu a'lam. Pertanyaan yang ketiga. Anak saya, Pak Ustaz, baru-baru ini mengalami kemalangan jalan raya. Keretanya dilanggar oleh motor, mengakibatkan motor tersebut terpelanting, penunggang dan kedua-duanya ada yang boncengan, cedera parah. Alhamdulillah anak saya tidak cedera, karena anak saya pakai kereta. Motor tersebut yang langgar kereta, dia akhirnya tercampak dan akhirnya cedera parah. Namun demikian anak saya jadi trauma, Pak Ustaz. Anak saya trauma. Adakah ruqyah tertentu, Pak Ustaz, untuk menenangkan jiwa anak saya? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ingin nasihatkan kepada penanya, sila buka buku ini. Buku Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di dalam buku Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah ini ada Ustaz tulis bermacam-macam wirid, bermacam-macam zikir. Terdapat pada muka surat 151, yaitu wirid ruqyah yang disyariatkan. Ruqyah yaitu makna bahasa kita ini macam jampi lah. Baca zikir atau ayat-ayat tertentu oleh pesakit, itu namanya wirid. Wirid hendaklah dibaca selalu, itu makna wirid. Ruqyah dengan tujuan untuk menghilangkan trauma. Malah bila disambung dengan ruqyah yang satu lagi, yaitu ruqyah agar terhindar daripada musibah, trauma. Amalkan apa yang tertera dalam buku ini, Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah, Munajat Ruqyah dari muka surat 151
hingga 164. Lalu bila ditambah lagi dengan ruqyah agar terhindar daripada rasa sedih, itu dari muka surat 165 hingga 174. Lengkap dalam buku ini. Selain itu, Ustaz juga ingin galakkan supaya buku Wirid Rasulullah pagi petang amalkan. Wirid pagi, wirid petang, insya-Allah membuat jiwa kita akan tenang dan insya-Allah trauma akan hilang dalam masa dekat. Insya-Allah. Kalau itu yang ditanya tentang macam mana cara untuk menghilangkan trauma. Hadirin dan hadirat, pertanyaan yang keempat. Ada beberapa orang antar pada Ustaz satu video tentang lafzul jalalah. Lafzul jalalah maknanya Allah, kalimat Allah. Dalam bahasa Arab, alif lam lam ha. Bila ditulis dalam tulisan Rumi, apakah kita tulis A L L A H Allah atau kita kena tulis double A double L double A H Allah. Allah A double L A H Allah atau Allah A double L double A H. Mana yang betul, Pak Ustaz? Sebab menurut orang dalam video tersebut adalah salah bila ditulis hanya dengan satu A, Allah. Padahal bacaannya Allah dipanjangkan. Hadirin dan hadirat, perlu diketahui, hatta di dalam bahasa Arab, ada kemudahan, kebolehan yang disebut dengan litakhfif, untuk meringankan, untuk memudahkan kita dalam perkara-perkara yang tidak begitu asas, bukan perkara prinsip. Ustaz buat contoh. Bismillah. Ba, sin, mim, alif, lam, lam, ha. Asalnya bi satu dengan ismon, ada huruf alif dulu. Huruf alif. Sin, mim. Allah. Tapi kita tidak tulis ba, alif, sin, mim, Allah. Tak. Alif di depan ismon itu yang artinya nama dibuang. Ini dalam kaedah ilmu balaghah, ilmu retorika bahasa Arab, disebut dengan litakhfif, untuk memudahkan penulisan. Alhamdulillah. Alhamdu. Lillah. Bagi Allah. Pertama, li. Maknanya bagi atau untuk. Ditambah dengan Allah. Sepatutnya, lam alif
lam ha. Tapi kita tidak tulis li Allah. Kita tidak sebut li Allah, tapi lillah. Alhamdulillah. Alif itu dibuang. Tujuannya litakhfif. Kita ni kadang-kadang terlalu sangat tidak memberat-beratkan, sehingga menyalahkan orang yang menulis lafzul jalalah Allah dengan ALLAH. Bagi ustaz boleh dan tidak berdosa, dengan tujuan untuk memudahkan. Ini yang ustaz dapat sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Pelajaran kita pada hari ini, terutama topik nama Allah As-Salam, dan yang kedua jawaban terhadap beberapa soalan tadi.